põhitegevus toimub tänaval, kus me loome kontakti noortega, ehk siis saame tuttavaks, kes nad on, millega nad tegelevad, mis on nende ootused, mis on nende murekohad ja siis me proovime koos leida lahendust ja niimoodi tekib meie individuaaltöö. Me oleme noorte probleemide ja nende lahendamise vahelüli. Basically, it's like the opportunity to have opportunities because you can try a lot of different project activities. For example, now here I'm doing Italian class, but if one day I decided that I want to try something else, I could also have the chance to do that. So it's really like you can basically do whatever you want. People usually try to support you and encourage your ideas. So it's really like it's a really huge opportunities of having a lot of opportunities. So yeah. So people should definitely try to do EVS. Keskus üks niisugune peaeesmärk, et üldse toetada noorte osalus ja noorte aktiivsus. Ja just sellepärast me planeerime tulevikus ka teha palju üritusi, mida noored korraldavad iseseisvalt. Et näiteks erinevaid noortekohtumisi, erinevaid noorteprojekte, erinevaid võistlusi, et meie jaoks on väga tähtis, et noored teevad seda, mida nad ise tahavad. Meie Kesklinna noortekeskuses noored saavad teha päris palju asju, et kõigepealt lihtsalt aega veeta, tihti nad tulevad peale kooliaega, nad võivad siin sõpradega suhelda, erinevaid lauamänge mängida, aga samuti nad võivad osaleda meie üritustes, mis me korraldame iga kuu, neid on päris palju erinevaid ja siis erinevate vanuse jaoks. Huvikooli teie esindate? Liina tantsustuudiot. Ja mis stiili tantse teil tantsida saab? Igasuguseid jazz, contemporary, hip-hopi ja veel balletti ja breiki on ka natuke. No väga palju stiile. Meil on keeled, eesti keel, inglise keel, vene keel eesti noortele, kunstiring, teatriring. Mis on kõige populaarsemad alad teie huvikoolis? Teatriring ja kunstiring, aga eesti keel vene noortele kindlasti. Mis rahvusest õpilasi teil kõige rohkem õpib? Eesti ja vene. No nüüd, kuna tulevad meil välismaalt lapsed ka tagasi Eestisse, siis meil on väga palju need, kes on kunagi siin elanud ja nüüd tagasi tulnud ja nüüd tahavad nüüd just seda inglise keele praktikat. Me oleme Tallinna Loomaaia looduskoolist. Meil on looduskoolis väga palju erinevaid huviringe, väga erinevas vanuses lastele, erinevate teemadega huviringe. Väga vahva üritus, on toredad esinejad. Ja kas te olete leidnud huviringe, mis teile pakuvad huvi, kuhu võiks sügisel minna? Tantsime äkki. Free Flow stuudiosse arvatavasti. Kas oled leidnud ka mindasid huvitavaid huvikoole siit täna? Jaa. See Kulla, see tantsukool ja paljud teised ka veel. Mis huviala meeldib teile endale, mida te tahaksite näiteks proovida või kuhu te oma lapse paneksite? Sporti tegema ikka, jooksmine, rattasõit. Aga kas teie lapsed praegu käivad kusagil? Käivad. Kus? Võimlemas ja laulmas. Ja kindlasti mulle meeldivad tantsuga seotud asjad. Oma 3-liikmelise tiimiga siis võtsime endale eesmärgiks edendada noorte tervist ning korraldada 14–26-aastaste noorte seas siseorienteerumine ühes Tallinna suurimas kaubanduskeskuses. Kõige enam on mulle meeldinud arengulaborid, et mis meil on olnud siin 4 korda. Ja minu arust on see väga oluline meeskonnaga niimoodi ka tuttavaks saada, et meil on 3-liikmeline meeskond, siis kellega me
teeme seda asja koos ja arengulaborid on siis üks hea variant, et kuidas üksteisega tuttavaks saada ja midagi koos juurde õppida veel, üksteist täiendada. Esiteks muidugi saada uusi kogemusi, teadmisi ja teiseks, et Tallinna noortele midagi omalt poolt anda ja Tallinna noorte elu veel huvitavaks muuta. Meie oma algatuseks on üks projekt, mille raames me proovime siis teadvustada noortele nende võimalusi läbi teiste noorte edulugude. Kindlasti esiteks enda jaoks, et laiendada oma silmaringi, teha midagi Tallinna jaoks, Tallinna noorte jaoks ja aidata neid nende valikutega. Hästi palju enda jaoks tulevikus mingisugused just neid pisikesi momente ja kõige parem on olnud see töövari, mis mul oli Innoves ja sai reaalselt näha, kuidas inimesed töötavad ja kui hea seltskond neil on seal. Spordi- ja Noorsooameti projekt see on ja isiklikult mulle meeldib hommikuti trenni teha, siis on õhtud vabad. Ja eks üks selle projekti eesmärk on ka see, et teadvustada inimestele, et hommikuti saab väga mõnusasti oma trenni ära teha, hommikul on spordibaasid reeglina tühjemad, saab oma päevale mõnusa hoo sisse. Liikumine öeldakse on ju elu alus selles mõttes, et paneb aju ka paremini tööle. Ma arvan, esimene samm on see, et tuleb diivani pealt püsti saada ja astuda uksest välja. Liikumine on oluline, sest see hoiab meid tervemana, tugevamana ja see annab meile igasse päeva hea energia ja enesetunde. Mind kui treenerit motiveeribki inimeste selline energilisus ja ma näen, et kui inimene läheb trennist ära, siis tal on hea olla. Soovitaksin neil alustada rahulikult, kas siis väikese jalutamise, kõndimisega või kes juba tahab sealt edasi, siis ka natukene juba jõusaalitreeninguid, süüa tervislikult, teha trenni ja ka puhata, et väga oluline on ka puhkus ja uni kindlasti. Pärast treeningut on mul justkui uus hingamine. Mul on väga hea enesetunne ja ma tunnen, et ma olen oma lõuna välja teeninud. Noortenädal on selline ülelinnaline üritus suunatud siis vanusele 15–26 ja see on alguse saanud 2007. aastast, kui oli UNICEF-i sinine nädal ja siis 2009 sai siis Noortenädal nimeks Noortenädal. 5 päeval on siis tõesti erinevad üritused temaatikaga nagu Noortenädal ise, et ettevõtlikkus ja disain ja on alates tõesti hästi palju erinevaid võimalusi on olnud, et on aruteluvorme, on töötubasid, on selliseid ettekande vormis, samamoodi CD maalimist sai õppida erinevates Tallinna noortekeskustes. YouTube on selline hea platvorm, kus on see, et sinu imagination kui ütlusvõime on see piir, kuhu sa saad nagu teha. Ärge minge sulanduge sinna halli massi, kuhu terve ühiskond teid suunab ja kuhu kool suunab ja kuhu kõik suunavad sinna samma massi, et ole nagu tehases tuleksid kloonid välja, et ära mine sinna, ma ei tea, astu tehas uksest välja ja kõnni oma elu peale ja mine tee midagi lahedat ja muuda maailm ilusamaks ja paremaks kohaks, kui enne see oli. Noortevolikogu annab tegelikult igale noorele võimaluse, et sõna sekka öelda kõikidel tähtsatel asjadel või isegi asjadel, mis alguses ei tundu nii tähtsad. Sellepärast, et nagu me teame, siis vahepeal juhtub see, et mida vanemaks sa saad, seda vähem sa märkad kõiki neid asju, mis puudutab kõiki tegelikult kooli, ülikooli või siis teiste ühenduste inimesi. Ja siis noortevolikogu panus ongi see, et nad kaardistavad need ideed ära, teevad näiteks protokolli, dokumendi ja siis edastavad need linnale. Noortevolikogu panus noortele on see, et me seisamegi nende õiguste eest, me seisame selle eest, et nende hääl saaks kõlapinda ja et nende arvamusega võetaks midagi ette ka, et mitte ei oleks lihtsalt see, et noored ütlevad, vaid noortevolikogus me tegelikult saamegi asju ära teha. Saan tegelikult tulla kohtuma noortega ja teiste inimeste sõpradega siin sellises vabas keskkonnas ja arutada asju põhjalikumalt, kui seda võib-olla igapäevaelus tehtakse. Teinud väga palju erinevaid töid oma elu jooksul ja noorsootöötaja töö on nendest kõige toredam, kindlasti. Et see oli ka meil endale noortest koosnevale seltskonnale, kes seda korraldas, väga suur võimalus teha midagi lahedat.
Tegemist oli väga sisuka üritusega, kus tõstatati probleeme ja otsiti lahendusi. Konverentsi käigus õppisid noored pidama debatte, väitlusi ja parandati oma suhtlemisoskusi. See ongi võib-olla hea, et iga üritus, see on võimatu, et täiesti 100% kõik õnnestub, aga me siiamaani iga üritusega õpime midagi juurde ja näeme midagi, mida saaks veel paremaks teha. Vabatahtlik töö on väga hea viis ennast väljendada väga mitmete asjade kaudu, et see aitab leida inimesel külgi, mis võivad olla talle veel avastamata. Kas sa soovid ka tulevikus olla vabatahtlik? Kindlasti ja soovitan ka kõikide teistele noortele seda. Ma saan, ma tahan, ma suudan.